Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom, horas madita. Hurian itu hatta sebelum mulai perminggota tama hita pasonang rohata di bagasan rohata martang yang nahohom mahita saludna. Amin. Tapuka perminggota tapuji tuata mari TED sian bukede nomor 74 ayat sada 1 tolu. Tuhan Yesus Torajata, nama Gomong Sasude, Niramota di tangana, Lulut Marosape, Mululau Atanai, Nyatar Bangsa Sobe, Saina tulus doni gona, Bisa luhut Malaysia. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia nantuk palangit do tanoon, amin. Debata doha purusata dohot hagogota, pangurupi situtu di hagogotan, akan namangunai tuhita,
di baheni dang mabiar hita, nakpe balik tanoon, jala lalo-lalo akadolok, laho marongrong tutunga-tunga ni laut. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama namara si roha. Kuduk kami moliate tuho sian nasa rohanami. Ala di joho kami sian haholomon tuhati yuron. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai rajai tondim nabadiai mak kami. Asalam gada haporsion nami. Jala asalam badia perangi nami. Una marlidang binahin ni portibion. Asa sahat kami rapdot akan aporsia di guarmu. Tuhan uluan na sora sudah. Marhiti-hiti anak hakolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma pati ni debata di minggu parjolo dung epipinias sadarion ima sian pati palimahon satu pati kasapuluhon songonom madidok disi pati palimahon ikon pasangaponmu do naturasmu asa martua ho jalale mangulu di tano nanilion ni Jahoba di Batam di ho pati paunopon unang ho mamunu pati papituhon, unang ho mangalakup, pati pawaluhon, unang ho manako, pati pasiahon, unang ho olo makatidakon hata na sututu, maralohon dongan jolma, pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe nasa ugasan ni donganmu. Ima sahatna, atong rap martag yang mahita mengidugugo sian Tuhan di bata lahu mangulorsa. Ale Tuhan di bata, say pargugoy mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Asik tutur doa
Bacot pikiraki Debata parologi Umbeke angguki Alane olanai malu Tatopo tima dosat tatu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, napungudo hami di jolom martangiang tuho, ndada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asin roham na godangido, say asi maroham midasadok bangso nami, sesa madosa nami salutna, say sungguli maroha nami, asamuba roha dokot pangalahon nami, Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosata. Satoki dohu tadi konho alai papungoku maho muse marhititi aka asin ni roha godang. Taga ni parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradu poko. Alai marhiti-hiti dengan bahasa saliling na asyaku ho ni na Jehovah si paluaho. Hasangapon madi dibata na digijang. Amin.
hata ni debata nagabe turpuk di minggu parjolo dung Epipanias saderion, ima natar surat sian buku panurirang ulau ni apostel, bidu 10, memuhai sian ayat 34 saat 40 tolu, tajahama secara responsornya, di ayat parpudi rap hita manjahasa. Dungi makulima si Petrus, ninama, nunga takas dapot rohaku, naso si ida bohi debata. Siang ganuk bangso do tahe jakonona akan mapabayari ibana jala mangulahon hati goror. Ditongos ibana do hatana tuaka anak Israel, laho mamaritahon dame marhitesian Yesus Kristus, ibana do Tuhan ni salutna. Dipoto hamudo hata namasa dilihat tano Judea, nama muka sian luat Galilea, dung salpu pandidion na binaritahon ni si Johanesi. Ima taringot tu Yesus nasian Nasaret, na miniahan ni debata marhiti-hiti to di purbadia do hagogoon, na mardalani do ibana mabahen na denggan, jala pahisarhon sude akan napi natuduk ni sibolis, ay didongani debata do ibana. Hamido makatindakon saluhut pambayan nai di tano Jahudi dohot di Jerusalem, di pusana sida ibana digatukon do tuau. Lipahehe debata do ibana diari patoluhon, dilehon do ibana tu hapataran. Dang apala tu saluhut halap, tuak kasih tidangi do na pinilit ne debata sian nahinan, imahami akan namangan jala minum rap dohot ibana, dung hehe ibana sian namate. Jala didokod dohami menjabitahon dohot makatidakon tunatorop, pabua ibana doi, na tinodo ni debatahian gabe panguhum diaka na mangolu ro diaka na mate. Saluhut panulirangi makatidakon taringot tu ibana, jalo ni ganot na porsya di ibana asisaan dosa margitesian warna imasahatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata, jalan umpeopsa. Amin. Namonan di jauh katanai, katai di koke hosek jatami, iyo hapistara sumurugi, cuma nomor sude nagaroni, angiro hamu sude, arahon marongata. Sayo halalas tirohati, anggo bulan Tuhan kudoai, Rabda puji Tuhan ka Yesusi, Allah tamamu senatu surgoni, ahangiro hamu suni, taarahun madongatabe. Tahatidakon maha porsyantai, songon natindakon ni dongata sa porsyaon di sadok pertibion, rap mahita mandok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatudosan, na tumumpalagi do tano. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuon ni si Maria,
nagababian sian tondi purbadia, andorang sohabubuan. Ido tuata, natu mau na bernit, di pauman na silatus, na mater terpajal do iban yang di hop nur silang, na tua tu benua toru dung tanom, na mula mengulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo naso hatudusani, disi mai bana pai mamula sogo tu tanoon, mangum alak na mengulu dot na mate. Au porsia di tondi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau panialak Kristen akan na badia, do dia sandosa, do dia tai na mandok, mula mengulu sogot daging ni halak nong mate, do dia nguluan na surasuda. Amin. Songonon ma titing masa di Huriata KBP Rawamangun Minggu 10 Sada Januari 2026. Parjolo, bantuan bencana alam Sumatera tahap paduahon. Tapatu pado muse papunguhon bantuan tu tahap paduahon na ni koordinir ni pendeta Tumpal Sitio STH Dohot Ketua Dewan Diakonia Situa Bitner Siagian. Dana nata papungu di tahap padua honon, tapasahat langsung tu aka na paling terdampak di daerah Tapanuli Tengah, jala adong do survei tu si. Tu bantuan tahap padua honon, aka ruas ni Huriata boido mentransfer tu rekening Huriah KBP Rawamangun Bank Mandiri nomor 006 00 sia 2704 5 sia onom. Manang di pasahat tu kantor sekretariat ni Huriata melalui bendahara Huria HKBP Rawamangun. Bantuan pakaian layak pakai dohot barang na asing nunga ditutup B. Paduahon, ibadah sekolah minggu. Par mingguon tua kaya kota sekolah minggu boima tajaha di harotas tikting. Patoluhon, sermon parhalado, Selasa 10 tolu Januari 2026, masuk pukul 10 sia WIB, di patupama sermon parhalado di ruang Timotius, sude parhalado asa madohoti sermoni. Paupaton, ruas nataba. Sada, keluarga Yosua Andika Hasudungan Marpaung, Inata Yuni Evalin Sibarani, Rosian HKBP Jalan Segar Resort Pekanbaru Riau, alamat apartemen Green Pramuka City Tower, Pagio, PA 07 Rawasari, Jakarta Pusat, Wik Rawasari, Cempaka Putih, Jongjong Mahamu. 2. Keluarga Bawadi Sianturi, Inang Natania Duma Krestelia Sinaga, Rosian HKBP Wiroto Agung Jambi, alamat Jalan Kolonel Sutomo, RT 010 Sada, RW 07, Kecamatan Makassar, Kelurahan Kebonpala, Jakarta Timur, Wik khusus, Jongjong Mahamu. Tolu, keluarga Nyonya Manulang, Ripka Boru Hutasoid, Rap Dohot Tolu Halak Yanakon Nasida, Rosian HKBP Resort Sola Gracia Kayu Mas, Pulau Gadong, Jakarta Timur, alamat Jalan Taruna Dalam Sada, nomor 2, RT 002, RW 010, Pulau Gadong, Jakarta Timur, Wik Kayu Putih, Kapling Polri, Jongjong Mahamu. 4. Keluarga Joni Parlindungan Nenggolan, Inang Tri Dewi Hasian Huta Barat, Rap Dohot 2 Halak Yanakon Nasida, Rosian HKBP Resort Keramat Jati, Jakarta Timur, alamat Jalan Kayu Manis Sada, RT 008, RW 08, nomor 10B, Palmariam, Matraman, Jakarta Timur, Wik, Hutan Kayu, Kayu Manis, Jongjong Mahamu. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tongotongani Huriata tarlungobi di joloni tuhata, Hudul Mahamu.
Palimahon, tikting naing marbagas, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Vincentius Haryanto Liputra Gurning, ruasni HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading, anak ni Amata Johannes Baptis Nahinan, tubuni inata Brigita Meliana, dohot Oroana, Cindy Herti Boru Sirait, ruasni HKBP Resort Rawamangun, Wik Pisangan Gading Raya, Boru Niamata William D. Sirait, tubuni inata Rusmiani Boru Marpau. Pamas-masuan hari Jumat 16 Januari 2026 pukul sia wib di gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsari peon nadenggan di tonga-tongani huriata tarlumobi di joloni tuhata. Barita habot niroha namoding sada. Nah di hari Minggu 4 Januari 2026 nungajumolo moding sahalak ama tigor parlaungan silalahi umur 57 tahun. Inabaluhani inata Maria Nolayanti Boru Nainggolan. Alamat Jalan Duri Pandan nomor 8 Pulau Mas, Jakarta Timur, Wik Pulau Mas Kampung Baru, Tudean hari Selasa 6 Januari 2026 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. 2. Nah di hari Senin 5 Januari 2026 nungajumolo moding sahalak ama Saud Tarida Silalahi, umur 72 tahun, hinaboloni inata Tualina Boru Pakpahan, alamat Jalan Linggis nomor 5 RT 001 RW 01 Kayu Putih, Kampung Ambon, Jakarta Timur, Wik Kampung Ambon. Tudean hari Kamis 8 Januari 2026 di Bonapasogit, Silalahi, Sumatera Utara. Patoluhon, nah di hari Jumat, sia Januari 2026, nunga jumolomoding sahalak ina Rosina Elizabeth Alam Boru Huta Barat, umur 26 tahun, inading ni Amata Binsar Siburian Nahinan, alamat Jalan Kayu Putih Walu A nomor 24 Pulau Gadung, Jakarta Timur. Kemudian hari Senin 12 Januari 2026 di TPU Menteng Pulau Jakarta. Tuatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namar si taononi. Papituhon tambahan namar sahid. Sada Juliana Boru Silalahi, Wik Gangkana dirawat di Rumah Sakit Budi Asih, Ruang Dahlia, Kamar Onom 04. Pelean dohot aka urut ni boa-boa tajahma di harotas tikting nang pinaradeni huriata, di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta baen sangap di guarna. Soalni matikting di huriata minggu sadarion.
Dameni debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata hamu akamang do tinang song-songnya kanapa subulung. Hatan itu hata turpuk jamita di mingguta sadarion. Ima natar surat sian buku ni panurirang. Jesaya bidu 42 mamuka sian ayat sada 1 ayat sia. Sono mahatana takasma tapayutihut. Panurirangon taringo tu naposo ni debata. Idama naposoki na hutogu na hupiliti hasudungan ni rohaku. Nunga huapeon todikku tu ibana. Taria sonon nama uhum tuaka bangso parbegu. Dang jojo ibana manang pangyaronna suarana, jaladang patu begi hononna suarana di alaman. Arung naung marosaki dang laos ponggol hononna. Jala subu na marnehet-neheti dang laos itoponna. Obar tuhasitongan taria sononna uhum. Dang olo loja ibana manang madate, paima dipahot uhum di tanoon. Jala aka pulo-pulo makalunguton patikna. Songonod do hatani debata Jehovah, sito palangit, doh napa herbakon, napa jarar tanoon rodi aka suasuananna. Na mangalehon ho satu bangso namaringan di atasna, do toddi tuaka namardalani disi. Au Jehovah nama Joho marhiti-hiti hati goran, jala au manogu tangammu. Sai ramotakku doho, jala lehonokku doho, bahen bangso perjanjian, bahen panodang diaka parbegu. Mamuha aka mata ni halak na mapitung, parwarhon sian hurungan halak na tarhurung, sian bagas hurungan halak na maringan di haholomon. Audo Jehovah imagwarhu, jala dang lehonokku hasangapokku tuna asing manang hamuliokku tuaka gana-ganaan. Panurirangon aka sian narubi idama nungaro, jala akka nabura aurdo pabuahon. Tagan so martubur dope nunga hupatu begihon tuhamu. Ido yang go sahatna di bahasa Indonesia hujaha mamuse dihita songonon. Lihat itu hambaku yang kupegang orang pilihanku yang kepadanya aku berkenan. Aku telah menaruh rohku ke atasnya, supaya ia menyatakan hukum kepada bangsa-bangsa. Ia tidak akan berteriak atau menyaringkan suara atau memperdengarkan suaranya di jalan. Bulu yang patah terkulai tidak akan diputuskannya, dan sumbu yang pudar nyalanya tidak akan dipadamkannya, tetapi dengan setia ia akan menyatakan hukum. Ia sendiri tidak akan menjadi pudar dan tidak akan patah terkulai sampai ia menegakkan hukum di bumi. Segala pulau mengharapkan pengajarannya. Beginilah firman Allah, Tuhan, yang menciptakan langit dan membentangkannya,
yang menghamparkan bumi dengan segala yang tumbuh di atasnya, yang memberikan nafas kepada umat manusia yang mendudukinya dan nyawanya, dan nyawa kepada mereka yang hidup di atasnya. Aku ini, Tuhan, telah memanggil engkau untuk maksud penyelamatan, telah memegang tanganmu. Aku telah membentuk engkau dan memberi engkau menjadi perjanjian bagi umat manusia, menjadi terang untuk bangsa-bangsa, untuk membuka mata yang buta, untuk mengeluarkan orang hukuman dari tempat tahanan, dan mengeluarkan orang-orang yang duduk dalam gelap dari rumah penjara. Aku ini Tuhan, itulah namaku. Aku tidak akan memberikan kemuliaanku kepada yang lain, atau kemasyuranku kepada patung. Nubuat-nubuat yang dahulu sekarang sudah menjadi kenyataan. Hal-hal yang baru hendak kuberitahukan, sebelum hal-hal itu muncul, aku mengabarkannya kepadamu. Ido yanggo sahatna. Kemudian itu hata hamu akamang dotinang dibona di tahun 2020 nomon, masuk kita imam minggu napa 2 homaon di tahun 2020 nomon. Tentu adong doaka harapan pakirimon resolusi na tubuh di hita. Na bui tadokon naing songonom maau. Naing songonom mahami. Naing songonom mahami. Obar tuaka nadenggan. Obar tuaka nauli. Obar tuaka lomoni rohani tuhata. Bahkan olodo hita pabotohon bahwa saya menginginkan Tuhan itu mempercayakan kepada saya sebuah hal yang terbaik dalam hidupku di tahun ini. Kalau memang itu mau kamang dotinang molo dihaposi de bata hita mangulahon ulaunna itu sada nama baik kita marlas niroha di golutta siganupari di Portibion. Alai molo dang dihaposi behita kita manadangol di Portibion. Jadi idonata hati dakot di bagasan nguluta kalau Tuhan itu masih mempercayakan sesuatu kepada kita kalau kita diizinkan hadir di tahun 2026 ini. Jadi dari haposi de batado. Alanido, boido tabain sada kesimpulan bahwa tahun ini Tuhan memberikan sebuah amanah atau kepercayaan atau titipan yang akan kita laksanakan di tahun ini dengan baik. Maulau tadokon manang telusuri di ganup pita pribadi ahama amanah na bui na taida songon na dihalomoon ni Tuhani di hita. Kemudian itu hata nah hinolongan di bagasan Kristus Yesus itu tadok nak ini amanah adalah secara umum dikatakan sebagai tanggung jawab yang dipercayakan kepada seseorang. Jadi Maulo HKBP di tahun 2026 ini mencanangkan tentang bertumbuhnya iman di tengah keluarga. Genep pita keluarga menerima amanah dari Tuhan untuk iman kita bertumbuh di dalam keluarga. Genep pita, genep keluarga punya amanah dari Tuhan bagaimana iman itu berakar dan bertumbuh dan berbuah di dalam keluarga. Alanido, kamu kamang dotinang dihita saluhutna, molo taida taringo tu amanah, gudang do na jupang ta halak dan berhasil mengulahun amanah. Gudang do jupang ta aka pernguluan siganupari yang tidak berhasil melaksanakan sebuah tanggung jawab atau yang dipercayakan kepadanya. Gudang, olo doi, boido alani halebaon, boido alani halangguson, boido alani memang dang dilehor rohana tu amanai HP nga dipercayakan ibana lahu mangulahuni. Alanido, kamu kamang dotinang, wado malotadokon
wado asa berhasil melaksanakan sebuah amanah. Gudang do langkah-langkah na pinatupa na niulahon nyaka beberapa hal ni jolma. Ala salah satu penyebab sebuah kegagalan melaksanakan amanah manang tadok mojo sebuah misi ala diulahun ulauni sebagai hal yang rutinitas, tidak hal yang sebagai hal yang khusus. Bahkan molo tadokon amanah manang kepercayaan yang diberikan itu lebih kepada tidak molodang rikot maladang terkait itu pada kepentingan pribadi, dolok penjala popularitas dan keuntungan, dan apalah marsitutu mangulahuni. Molodang mangai tungadul ninna. Molodang adong narikot manang na terkait itu kepentingan pribadi, popularitas dan keuntungan, dan apalah dilehor rohana tusi. Manang malotadokon dan apalah setia di hal-hal yang kecil. HP amanah akan menjadi dapat dilaksanakan dengan baik ketika dia setia pada hal-hal kecil. Monotaida majamang dotinang di dia mahita nabui di bagasan parnguluata hal-hal yang kecil yang dapat kita lakukan dan berdampak sangat luas dan bahkan timing atau waktunya jauh ke depan. Hal-hal kecil yang ada pada diri kita. Ta telusuri mojo ahado hal-hal kecil yang ternyata itu berdampak dalam kehidupan kita. Ai wingot na julu tiki baru sahat kami di tahun 2002 di Solo melayani. Songon na songgok dorohaku inarohaku songonon. Aladang songoni budaya na jupaku di tiki di Bonapasugit manang di Hitan. Jadi mau lupa Jupang do hal nama Jupang, saya marsi jalangan do Jupang marsi jalangan. Sugo nai manang beberapa waktu non marsi jalangan. Jadi noraku kalau na marsi jalangan do di sojol maape noraku. Dungi Roman na tuwe ido emak asing ngate di son. Naki nga marsi jalangan ibadot amatay. Marsi jalangan muse. Nas botarion. Natari pe songoni nina. Jadi itu hal-hal kecil tetapi dampaknya sangat luas sekali. Dan tadokon dampaknya sangat bermanfaat sekali bahwa ada hubungan yang akan terbangun dan tercipta dalam kehidupan sehari-hari. Emosional seseorang, ikatan emosional akan terbentuk dari hal tersebut. Itu baik tadokon hal-hal kecil. Ketika kita tidak setia dalam hal-hal kecil, bisa saja kita akan mengabaikan yang namanya disiplin, bisa mengabaikan sebuah integritas dan komitmen harian. Molodang setia di dalam hal yang namanya hal-hal kecil. Alani, kamu kamang dotinang molotadokon di tahunon, molo amanah yang diberikan Tuhan, mari kita mulai dari hal-hal kecil yang akan membuat kita memiliki sebuah hal yang disiplin. Ai tabay mahal na memet di nguluta siganupari, nabui taulahon na sederhana di bagasan nguluta. Beberapa musik kegagalan na mangulahon amanah manang misi di bagasan pernguluan adalah dang mampu jalan mabiar menghadapi konsekuensi manang risiko atau penderitaan. Allah ditiki mardala kita madalaton sebuah amanah, tentu penderitaan akan mengintai dan akan mau mengiringi kita. Alai mau tadokon ketika orang tidak takut akan risiko dan penderitaan, maka mau dibereng do misi amanai tantangan maka ditinggalkannya lah amanai. Amo kamang do tinang mau taida mamuse di parnguluata nuaing tarlu mobi di turpukta di bagasan sadarion mau didokon mengapa bangsa Israel gagal tanda kutip dikatakan di zaman
Jesaya di pada Nairobi, bangsa Israel gagal sebagai umat Allah. Allah nasida terbuang tu pembuangan Babel. Allah nasida macalo uhum nasian tuhata. Dung dipabangkit debata nasida bagabe bangso uju si Musa mabuan nasida sian Mesir diproklamasi hot debatado nasida gabe bangso ni debata, maka secara simultan Allah memberikan amanah kepada mereka. Allah memberikan amanah, Allah puasa, adong visi, adong misi ni debata si ulah honon nasida sebagai umat Allah. Dia mai asa diboto portibion na de holat debatado na marwaso di portibion. Jala holan tu debatado jolma marhaporusan. Jala marsigatung marhaposan. Itu salah satu tujuan ni debata dipabangkit nasida gabe bangso ni debata. Alanido amanah diberikan kepada mereka. Tentu hamu akamang dotinang songon naposo manang songon bangso ni debata nasida tentu ala lilehot debatado rohana. Dilehot debatado pikiranna. Dilehot debatado nguluna tu bangsoi. Berarti molosiani taida macai argado bangsoi di yodun debata. Dilehot debatado tentu di sima taida amu akamang notinang dipangidu di debata mana sidagai bangsona tuntutan manang pangiduan di debata mereka memiliki identitas sebagai umat Allah. Identitas utama nasida songon napos mana na bangso ni debata, mereka adalah taat, setia dan patuh kepada Tuhan. Alai di perjalanan di ngulu nasida nak kita dokon, molo songon nataida nakin bahwa mereka tidak menyadari mereka dipilih, dipanggil sebagai umat Allah. Alani ulaun rutinitas do na tubuh ni nasida. Na penting ujalo kami mangan siya Tuhan ni. Bahujang ubay kami. Dia na do napatik na 10 sekian ni. Bayi mah hulau kami. Bahasa onima rutin do di bayan nasida. Bahkan nariko di nasida do na di ulaun nasida. Bahkan nasida aladang setia pada hal-hal kecil. Maka nasida dang disiplin untuk menjadi umat Allah. Gabe disima nasida lao marsaur tu bangso na asing tu gana-ganaan ni bangso na asing. Tak setia nasida di sini. Hamu akamang dotinang ino nakin natadokon ketidaksetiaan mereka itu membuat mereka gagal sebagai umat Allah. Jala sahak mauhum ni debata tu nasida. Molo bangso ni debata, bangso Israel ditiki dinyatakan gagal sebagai umat Allah, menjalankan amanah Tuhan, yaitu asa debata, holan debata sabing do na di soba, holan tu debata sabing do marhaporusan, marhaposan, marsigatung, nasa na adong di portibion, gagal nasida mangulahoni, sonari molo diperhadapkan dohotita songonala Kristen. Adakah orang Kristen mengalami kegagalan sebagai orang Kristen? Amo kamang dotinang. Si huton Yesus Kristus dohitan wae. Ya dohita madokot di bagasan nguluta, saya gagal sebagai orang Kristen. Manang nyaris mau gagal menjadi orang Kristen. Manang hado taida dongata gagal menjadi sebagai pengikut Kristus. Mau kamang dotinang molori dokon mengapa orang Kristen gagal menjadi murid dan hamba. Karena kekristenan tanpa pemuritan
adalah kekristenan tanpa Kristus. Dietrich Bonhoeffer mengatakan seperti itu. Jadi kegagalan orang Kristen itu adalah ketika dia tidak menjadi dan menghayati dan mengkanguluhon pemuritan. Itu bain molo dihita dokon Kristenau, alai dang marrohasi siak kita, dang markanguluhon rohasi siak kita dohot naposo ni Tuhan, boido natadokon kita tidak totalitas dan tidak sepenuhnya sebagai orang Kristen yang diharapkan oleh Tuhan. Karena dang boy malua molo didokon do sebagai pengikut Kristus, tetapi dia tidak memiliki jiwa pemuritan, jiwa sebagai naposo ni debata, dang total dang gok nguluna sebagai seorang Kristen. Dia hanya akan menjalankan rutinitas saja, hanya simbol-simbol saja. Maaf Mamang Dotinang, molo pernyataan itu sampai mungkin kita mungkin sebagai pergumulan evaluasi mungkin bagi kita. Ngabuau, apakah saya sudah makanguluhon sebagai murid, sebagai naposo ni debata? Alanima, hawa kamang Dotinang, di bagasa turpukton, molo taida, bahwa seorang murid itu adalah orang yang akan memutuskan untuk mengikuti seorang gurunya. Itu identitas sebagai seorang murid. Dan mengingat apa yang dikatakan oleh gurunya. Dan akan belajar cara gurunya melayani. Dan melakukan hal-hal yang lain. Dan seorang murid akan mengimitasikan hidupnya dan karakternya seperti karakter gurunya. Alanima, amang Dotinang, karakteristik seorang hamba itu adalah karakteristik seperti seorang murid, yaitu setia, taat, dan patuh, bahkan memiliki jiwa pengorbanan. Itu sahalak sisian. Alani, ido na di pabotohon ni turpukton waing, dihita saluhutna. Ditiki debata pabuahon tu bangsa Israel. Bahwa mereka itu adalah bangsa Allah yang tanda kutip pada saat itu mengalami kegagalan. Karena mereka pergi menoba tu gana-ganaan, marsaor, jalan marsigatung tu bangsa na asing. HP songor bangsa ni debata nasida, ola tu debata sabing do nasida. Marsigatung, marhaposan, alanido, dangadong jupang disi, inamar naido na roha, sohalak naposo, namar roha sisean. Maka ima di baboto debata, di bagasa turpukton, idama naposoki, nahutogu, nahupiliti, hasudungan ni rohaku, nunga huapehon todikku tu ibana, taria sonon nama uhum, tuaka bangso parbegu. Amo kamang Dotinang, bangsa Israel dipilih, benar. Alai noaing diperkecil Tuhani, seorang naposo ni debata, dipabangkit, ditugu debata, dipilit gabe hasudungan ni rohani debata, asa gabe sahalak na memang seorang naposo na marroha sisean. Yang setia, yang taat patuh dalam naolo mengorbankan dirinya. Jalana diperlengkapi, todi ni debata ibana. Alani naposon ni debata na ni maksud ison, dang dirina na mengangkat dirina. Dang dirina sa dirina diangkat di pabangkit ibana. Alai debata sadiri do na patuguhon ni mana. Alai debata sadiri do manodo na sida. Ditodo ibana, lahomakulahon ulauni. Makanya dikatakan seorang malaon ada 3 hal yang kita lihat. Ada 3 hal. Pertama,
naposo ni bata martudu-tudu tu Jesus Kristus doon. Ala Jesus Kristus do ima naposo ni bata na memang secara absolut berhasil sebagai naposo ni bata. Setia dia, patuh dia, taat dia. Jala na di kohan ni tot di ni debata do ibana. Jala narade ibana di uluhon tot di ni debata. Itu ada pada diri Tuhan Yesus Kristus. Malakah alanido nadi bison dak popularitas ni Yesus na pinatuduhon na. Bahkan mataida mo kamang dotinang ditik kitangiang Yesus Kristus tangiang alia manami di homa hasangapon. Di homa hasangapon rodi salileng nilileng na. Ay hodo na punah harajaon. Hamuliaon dohot hasangapon. Itu doa Tuhan Yesus yang mengatakan hanya bagi Allah lah kemuliaan kerajaan dan hasangapon ini. Karena itu Yesus tidak menyatakan nah yang menunjukkan popularitasnya, tidak. Tok tongdo saya dipatuduhoni mana di bata. Jala ditiki patupahon perumpamaan mengobati kanamar sahid, pamelupon namar sahid, bahkan penguluhon nama teh. Tongdo Tuhan Yesus madokon harajaon ni di bata, songonodo harajaon ni di bata. Odo nanidok ni di bata. Dia selalu memberitahukan tentang Allah dan dirina. Itulah menunjukkan seorang sisean dan sebagai seorang naposo ni debata. Alani naparjolo nakin nataida bahwa dia dipilih dan Allah berkenan kepadanya. Orang Kristen, gereja, moloridokon eklesia adalah yang dipanggil dari kegelapan masuk ke dalam terangnya yang ajaib. Kita adalah orang yang dipilih Tuhan. Dunia ini banyak manusia di dunia ini. Tetapi belum semua dunia ini menjadi orang yang menjadi eklesia. Yang dipilih, dipanggil untuk masuk dalam kerajaan Allah. Atau dalam terangnya yang ajaib. Alani hitan waing adalah yang dipilih. Dan yang berkenan dibuat oleh Allah. Di halomo debata. Dipanggil. Allah ni molo songoni dang naing lomoni rohata na ikut saut. Ikut lomoni rohane bataron ikut saut. Di bagasan ngolu siganupari. Dang naing hadiriota na ikon sipa sautota. Alai ikon lomoni rohane batado na ikut sipa sautota. Mua kamang dotinang molo taida. Memang nariko dihita naing manian par molota doko par jolo madiba baru pedongan ninna kan. Songondido molota nataida di Siganupari ketika mengalami krisis kehidupan. Molo ketika krisis bullying, buying ketika masuk tiki masa Covid. Tangadong hita na pajuluhon halak majalo si panganonna. Mana mengeluli sembako na mana tadokon. Pajolodongan, unang ikaw kita do parjolo, panik nina, panik balingi tiki, membeli, bah, saya unang halaka parjolo ikaw kita do. Apalagi mau lo pajolodongan memang tang boy do pesude secara totalitas kita pajolodongan, alai boy manian kini ba marjo parjolo, sumurung iba siat dongan. Uludo masa songoni. Alai molo taida. Tamang do tinang. Molo sumurung debata tabai toktong. Jala ikon narikot di debata parjolo tapasahat. Narikot tu hasangapon dohot tu hamulion ni debata tapatupa. Tikos mahita. Naposo ni debata hita. Allah songo Tuhan Yesus Kristus be. Narikot di Tuhan ido. Na dipatupa ibana. Edik kisisian na masuk na sida tu Jerusalem. Ido Tuhan ido hari tali ni haluri narisan. Moladong mandokon nariko di Tuhani. Amo kamang do tinang
na patupahon na riko di Tuhan idang adong nahamagoa kita di sini. Ido na percolo taida bahwa asa berhasil sebagai naposo ni debata, sebagai umat Allah, sebagai pengikut Kristus, sebagai orang Kristen, maka mari menjadi seorang hamba. Maka mari menjadi seorang hamba. Mulai kita taruhkan nakin, apakah Anda ingin berhasil menjadi seorang Kristen? Ya, sudah itu kita maka kalau mohoni. Maka marilah menjadi seorang hamba. Jalan nunga dipilih di bata hita gabina posona, songon eklesia, dipanggil dari kegelapan, masuk dalam terangnya, maka kita adalah hamba Tuhan. Ditodo di bata, jalan nunga digohi tot di bata hita, ditiki majalo padidion dabadia hita, digohi tot di bata hita, maka kita adalah seorang hamba. Hangoluhomma, ngulum songon naposo ni bata. Ima napaduahon turpuk ton. Napatuluhon hamu akamang dotinang karakter seorang hamba itu. Dia akan menjadi membawa kehidupan. Karakteristik daripada seorang hamba Tuhan, malah tidak Yesus Kristus do dipaturuson, disurirakon, adalah membawa kehidupan do debata. Malah tidak Tuhan Yesus Kristus, malah mangihuton na di haciti ibana, molo mangihuton na di cukati ibana, molo mangihuton na di pusa ibana, ikon alon na do namasay. Alay taida, sonido ibana tenang. Bahkan dia punya peluang, laho mangalo, ay niripuhamudo na suboy disuruh Bapakku di sorga para saldadu untuk melawan akana roh manakob ibanai di tikidot Tuhan Yesus Kristus. Bahkan hamu kamang dotinang ditiki dilicingi ibana, ditiki ditijuri ibana, dia tidak melawan karena dia ingin membuat kehidupan. Adong namar sahid napusa yang dia tidak punya peluang lagi untuk hidup, dia hidupkan itu. Bahkan ditiki pesta di kana. Nabui mungkin mampain halak mengalami stres ketika orang yang merpesta Allah. Pesta itu sebagai suatu hal yang menjadi nilai-nilai kehidupan. Nilai-nilai yang membuat kehidupan. Rodo Tuhan Yesus Kristus pasti koponi. Dipangolu. Kehidupan, parngoluan, pesta ditiki. Bangsa Israel dalam konteks nats kita ini, mereka tidak membawa kehidupan lagi. Aidu todo nasida sebagai umat Allah, alai dang di pabuan nasida hanguluani, di pasopu nasida do ketidakadilan, di pasopu nasida do aka hal-hal na mampain orang alak nasing menderita. Alai di Tuhan Yesus Kristus sangat sempurna. Bahkan amu kamang dotinang, kalau Allah memilih bangsa Israel, sebenarnya salah satu tujuannya adalah bahwa dunia ini mengenal bahwa Allah adalah sumber kehidupan. Kalau Yesus Kristus hadir ke dunia ini juga mengenal bahwa Allah itu adalah sumber kehidupan. Kalau orang Kristus mengikut Kristus itu hadir di dunia ini, sebenarnya dunia ini juga harus mengenal bahwa Allah itu adalah sumber kehidupan. Tapi bangsa Israel gagal sebagai pembawa dan pemberitahu Allah adalah sumber kehidupan. Tapi Yesus itu berhasil. Karena dia adalah hamba Allah yang memiliki karakter pembawa kehidupan. Halani, hidup ini dokon Allah bekerja melalui kelemah lembutan, bukan kekerasan. Kasih menjadi ciri utama Mesias. Allah hadir di dunia ini
membawa kehidupan sekalupari. Kalau ditaida di son arung naung marosaki dang laus ponggolonna jala subu namar nehe dang laus sitoponna hopar tu hasitongan taria sononna uhum. Amang do tinang mol siano na taida macai ulihiad do wado hitanian nakin pemuritan itu kesetiaan ketaatan kepada Allah. Naing do jupang niakan natorop bahwa dalam hidup kita ada kehidupan yang dibawa oleh Tuhan Allah. Ai molo taida mang pajupang mungkin ketika berbeda pendapat kita dia kapakatayon baik formal maupun tidak formal. Waduh kita sasitongna labok pasahaton sesuatu hal. Adong dope hita mungkin pasahaton aka pernyataan do takalan nasing dang di bagasan halap bohon. Di bagasan mohop ni roh adu hita. Di bagasan emosional. Boy do halak dang manada isi tu hata ala ni hita na olo piri-pirion. Na olo hita pangapi-apio mga matadokon masuna mangrida hita begitu yang tidak penuh dengan kelembutan. Ape di bagasa turpukon Allah didokon arung naung marosaki dang laus pongkolona. Bulu yang patah tidak diputuskan, sumbu yang pudar tidak dipadamkan, tetapi dihidupkan kembali. Kekristenan itu membawa kehidupan. Jala hamba kamang dotinang, seorang hamba itu dia tidak pernah mundur untuk melakukan misi dan amanah. Karena seorang hamba Tuhan senantiasa setia dalam ketaatannya. Sekalipun penderitaan ditanggungnya. Hidup bain dang ololo ja ibana manang madate paima di pahotuhum di tanoon. Jalaka pulo-pulo makalungut to patikna. Songonod do hatani. Di bata jauh bas itu palangi dopa air bakosa. Na mangalehon hosa tu bangso na maringan di atas na dohotor dituakan na mardalani di si. Bahwa Allah itu adalah mana tadokon naposo ni debatai ima Yesus Kristus adalah yang setia menerima setia dalam ketaatannya. Bahkan penderitaan pun yang dihadapinya dia setia. Amang do tinang ditikiro sahih tu hita. Di dia di situ tak diuji kesetiaan tu de batang. Memang dakta halomon roh sahih tu hita. Dang adong na marpakirimon, dang adong na berangan-angan, songgok mania sahih tu nina daung. Alai molo jupang parsahito di hita. Waduh kesetiaan tu de batang. Allah naboy mampain halak tang setia adalah ketika dia dibuat menderita. Itu bain mau kadongan nah di bidang profesinya selalu mencari mengintegrasi agar mengetahui hal-hal yang seperti itu. Ya, di film-film juga kita lihat dia selalu dibuat menderita karena penderitaan itu akan membuat dia akan mengungkapkan apa isi hatinya, mengungkapkan apa yang dia tahu. Tetapi seorang yang memang setia kepada amanahnya sebagai seorang yang menerima amanah, dia akan selalu setia dalam penderitaan. Dang pabuat tohonon nai. Dang mabai ni mana madele bana. Alani do amang do tinang jojo do hudok tua kadongan namar sait. Dang ubal ga sahih mi sian holong dot asin ni rohani Tuhani. Dang ubal ga parsahiton na songgop tu dirim. Sian holong ni rohani debata na sumurungi. Sian asin ni rohani debata na sumurungi. Molo di dok debata malum do. Makanya ketika roh parsahito ni lam taboto do parholong ni rohan do debata. Amo kamang do tinang sahalak na poso ni debata songo di bagasa turpukon. Dia adalah yang setia akan firman-Nya. Jala pos do rohana di bagasa dirina.
di patupa jala di pasau de batado ulau nama cebelga. Yesus Kristus yang setia kepada firman Tuhan. Yesus Kristus adalah yang firman juga. Yesus Kristus adalah naposo ni debata. Setia di mana menghadapi hapor suhoni. Di kesetiaannya itulah Jupang ma ulau ni debata nama cai belga ima keselamatan. Keselamatan adalah karya Allah dari awal sampai akhir. Hidup bahen hamu akamang dotinang molo hita molo Jepang tah hapor suhon manang penderitaan di bagasan nguluta taida ma di tiki kita setia kita akan melihat sebuah karya Allah yang besar. Sebuah ulau nile batana macai belga. Udang dohalak mangaleo panidang yo taringotusi. Molo dang setia au dak songono naonina. Molo dang hotau songono dak songono naonina. Karena itu alani mamang dotinang naposo ni debata songo di bagasa turpukton adalah perantara antara Tuhan Allah dengan umat manusia. Yang pada saat ini dikatakan molo babotohon bangsa Israel pada hakikatnya adalah perantara antara Allah dengan umat manusia sekitarnya. Asa nasida pe marsoba tu debata, asa nasida marhapusan tu debata, tetapi mereka gagal. Tetapi dalam hal ini Yesus Kristus tidak gagal. Noaing, jala ido nata hati dakon di Epifania son hapa patar, nunga patar be ulau nedebata. Bahwa naposo nedebata setia, taat dan patuh. Tu najinalona sia debata. Noaing pe noaing dihita, songon sihuton Yesus Kristus sita. Para pengikut Kristus yang memiliki jiwa pemuritan. Kita adalah hamba Tuhan. Kita adalah hamba Tuhan Allah yang menjadikan kita malang tadokon hamba naposo di bataru kita menjadi perantara antara Tuhan Allah dengan umat manusia, lingkungan kita dan keluarga kita. Amang dotinang songon tematis orientasi tahun Nihuriata adalah tentang iman di tengah keluarga yang kita lakukan. Ganupi tadi rontongan di bagas tabi ikon gabina poso di debata. Asa perantara kita tuaka imanang ise pangisi ni keluarga tabi. Ganupi adalah orang yang sebagai memiliki jiwa pemuritan. Asa gabi perantara kita antara Tuhan dengan orang di sekitar kita di tongani keluarga tabi. Maka setialah dan taatlah dan patuhlah kepada Tuhan. Pos marohata, molo satia kita, Jepang tado ulau nedebata nama cebelga di bagasan nguluta. Jala hola di debatado hasangapon rodi saliling nililingna. Amin martanya kita. Mulai tema Tuhan hupasahat rohanami tudopamu. Di hari na pinarbadiamon patar Tuhan. Di pabotoko Tuhami. Yesus Kristus naposom do Tuhan. Nagabi perantara dihami do toli Tuhan. Gabi hucalohami haluaon marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus naposomi Tuhan. Moleati Tuhan hami pe. Nunga ditodoho, nunga ditoguho, jalan nunga dipilito. Gabe pania di harajamu, jalan nunga di johami Tuhan sian hahulomoni tuhatiuron napinatu pami. Opele Tuhan. Watidak kau kami do Tuhan, naposom do kami. Sisiammu do kami. Tuhan pos rohanami, todimido, mengajari kami, mangulahoni sudena. Radi kami Tuhan, diuluhon todimi, pasauton sakapmu nabadiai. Mulai hati diwali Tuhan, pasu-pasu saluhut nahami, ruas nihuriamot Tuhan, asa satia rodi saling nilingna, mangihut toko. Jala huriamope Tuhan, nasa ulau nani hobasan ni ulia huriamon.
Mai Tuhan, gabe songo sada dalammu laho patupa pemuritan di tonga-tonga ni hurion. Asa sudi hami so Tuhan, karuas di huriami, si hutoko tok tong, jala marhiti hami, saut lomoni roham, jala ulaumu nambal cai belga, patar di ida nat tomorop Tuhan. Gabi di hutoko. Tuhan de mata manami hubua kami kadongan nami na di bagasa parsahiton. Papos rohana sida Tuhan. Holong ni rohami, asi ni rohami. Miad do di bagasan nguluna sida. Papos rohana sida Tuhan mangula doho Tuhan. Pamalupon parsahiton na sida. Ala nunga di leo kohwasom. Tuaka para medis di pasu-pasu ho obat Tuhan. Doho taka keluarga di leo koholongmu Tuhan. Saut malomoni roham. Malum parsahiton na sida. Dia karuas ni huriam na di bagasan hamok ni roha. Apuli roha nasida Tuhan. Pabotoh tu nasida. Dang hamatian ujung ni aka halak na porsia. Alai hanguluan nama noktongi Tuhan. Radedo diaka namonangi Tuhan. Alai Tuhan ne batama nami. Saya pasu-pasu mahami. Mangalaka di tahun 2020 nomon. Papos roha nami Tuhan. Hodo toktong maniup tangan nami bi Tuhan. Oleh hati mau oleh Tuhan. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangnya kami Tuhan. Amin. Tapasaha peliata laos marid di kita. Jala tanganku tiup Tuhan, ai nagaleo sumardunganmu, kamdohonmu, imas doa berdalam, pemulus marmaran sunangdu. Sai taguam si halororo aku, ai langsung molot atulah bumi, ayo nangi murado peolelo, panen besian hasil pengami. Jala tanganku tiup bawa Tuhan, ai nagaleo sumardo
Sai toguang si hodi horohaku, dai langsung bolot au tulang bumi. Ayo nangi murado pe olelu, pademil siang masih pengambil. Ajaria ormondo peuina, auatu se paman bisudi, numero songo konde parbadia, takasuina sasudi ture. Tatangnya ko mapiliatam. Ale debata amanami na di banua kijang, odo haroroan ni saluhu selehon-lehon na dinggan, dohon naso libasa na moliutus. Pasatami masian na nilihon mitu kami, pilihan nami tuko. Sa jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa ho parhasyang kami pilihan non, pati puluhon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam utada kami kudang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam kir-kir kami madok moliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, saya pinarbadia magwarmo, saya roma harajonmu, saya saut malomani roham, di banua tongoon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, seisa dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tu kami, unah kami tu gyoto pangujunan, palua mahami sian pangako. Mula mahamu di bagasan dame, jalohmu mapasu-pasu sia Tuhata de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Disondakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasar homma damena tutodim. Amen, amen, Amo kamang dotinang ala roudan iso mahita marsi jalangan ala tonga 12 dope. Dinalani Jesus tanonohatlah, tahi halone rohana di pasar, namura luhut di banton dinai,
din sesa utang di dosa tai. Ang giro hamu sude, ta araon madonga tabi. Ang gidaw ng jodoh mi, arato jolo na dongan busude. Nunga morang di jabung hatanai, atai di pakai osin catami, ino hampis taran na sumurungi, cupang domura suri badai nadri, ang giro hamu suri, ta araon madonga tabi. Dengan tidak